Kompyuter taradı Kasparovı şahmatlarda. O zamandan beri kompyuter herkezi tarêr kişiyi. Sergey Borlak geldi bizim programamıza. IT işlerinnän zanaatlanêr. Genç bir gagauz, Kongaz küüyündän, dooru mu? Dooru. Koçu buynuzlarından tutup, bän sendän korkacam, bän sendän taa sä bulayım ucunu, ya kim burada çobanım, kim koç. Sorayım sana, Nobel kabaatlı mı bu iştä, osa diil mi kabaatlı? O diil kabaatlı. Te sän cuvap verdin. En zor soruş, nicä yapmaa insan fena yapmasın da ii iş yapsın. Üüretmää. Bu olêr bir disbalans. Biz olêrız akıllı, a ürek boş. Ne zaman peydalandı radio, o büük bir revolüţiyaydı bütün dünnedä. Ani kişi bulunarak neredäseydi, yakışêr üznän, milyonnan kişiyä bir şey sölesin. Ne biz ayırêrız? Biz taa çok bilärkän, bizä geler eni soruşlar. Diil lääzım bundan korkarak durmaa erindä da gitmemää ileri. Sergey Borlak geldi bizim programamıza. IT işlerinnän zanaatlanêr. Genç bir gagauz, Kongaz küüyündän, dooru mu? Dooru. Da biz Sergeylän buluştuynan başladık lafetmää AI, искусственный интеллект temasına. Sıra geldi, ani biz gagauz dilindä, te bu İ-Çoban laboratoriyasında gagauz dilindä lafedelim artificial intelligence için. İlk soruş, nicä gagauzça olacek искусственный интеллект, artificial intelligence? Bän düşündüydüm, ani olacek diil halis akıl. Senin bakışın. Dooru mu laf? Hepsi. Şindi bir minut bana ver. Hepsinä seläm. İsteerim sölemää sana, İlya, saa ol, ani çaardın büün. Bän pek şeenim katılmaa bu İ-Çobanın işlerinä. Hem bu temaya da seninnän lafetmää. Bir bizim güünlü bir tema. Çünkü hepsi karşı geler ondan. Taa çok gençlär, ama etişer taa büük yaşta insannara da. Bän isteerim taa bir moment sölemää, ani te ne bän büün isteerim sölemää, o benim fikirlerim. Bän birini sölämeerim, dooru mu, diil dooru mu, birini çevirmää mi. O bän söleyecäm benim fikirlerimi. O üzerä için bir şeylän saglas diilsiniz, afedin. Kayıl diilseniz, yazın komentariyalara. Ölä, yazın komentariyalara, dooru. Ne o artificial intelligence? Bän düşündüm, bu seninnän lafettiydik, bän düşündüm, ne soy gagauzça bizim dildä olacek te bu eni bir oblast, bu, ne işte, bizim zamanlarda. Bän seninnän lafettim, sän söledin, ani diil halis fikir ili akıl. Akıl. Bän düşündüm, ani diil halis, o bizä söleer slovo, laf diil halis, söleer, ani bir şey yok ili yalan, diil halis. Bän düşündüm, ani o biraz olmêêr, yapışmêêr o lafa, ani искусственный, nicä demää, artificial. O üzerä için bän aradım fikirimdä, ne soy laf taa yakın bu neşterä. Bän düşündüm, ani taa yakın olacek yapılma. Yapılı, yapılı. Kişidän İnsan onu yaptı. Kişiylän, kişinin fikirinnän, kişinin ellerinnän karışma oldu da yapıldı. O üzerä için yapılma bir şey. Yapılma akıl. A, yapılma akıl. Yapılma akıl. Yapılma akıl. Te bu taa bana, benim fikirimä görä taa yakın, nicä demää, отражает. Gösterer. Gösterer te bu oblast, nicä demää. Da, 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 da. Te bu aaraştırma, te bu işleri. İştä, bän dä seninnän kayılım. Sän şindi bir minutun içindä bana açıkladın da beni kendi tarafına çektin. Ki senin teoriyanı. O zaman olsun, gagauzça siz dä yazın sizin bakışınızı, kim beener gagauz dilindä türlü işlär aaraştırmaa. Kayılsınız mı bu laflan da biz büünü kullanacez yapılı akıl. Yapılı akıl ya da taa kolay bir şey, nicä hepsinä deyim bizä AI biz söleeriz. AI. Ani bütün dünnedä. Anglizçadan çevirmä artificial intelligence, iki bukva, nicä demää, AI. AI. O üzerä için bän sölärsem bu videoda AI, siz annayın, ani bän nasıl isteerim yapılma bir şey söleyim. Da. İsteerim insanı varınca saymaa hem sevmää, hem taa büük yaşta insannara, gençlär lääzım saygı göstersinnär. Zerä onnar başardılar şkolayı hem universiteti Googlesız hem ChatGPTsiz. Taa yapılı akıl yoktu. Ama şindi sıra geldi da lääzım düşünmää bu işleri. Zerä o girdi bizim yaşamamıza, bak, 3, 4, 5 yıl geeri. Taa girmedi, girer, şindi girer. Şindi say başlêêr. Biz şindi te taman say proçkayı açtık. Ha. Gaula girmää. Bir parmaklan say diil o proçkaya. Da peydalandı o. Şindi hepsi, herbir uşak küçük yaştan biler, ne o ChatGPT, nicä aramaa, da türlü bilgileri da var dünnedä. Türlü, türlü bilgileri. Da bununnan bilä geler bizä etika soruşları. Etika o ne ii, ne o kötü. Ölä. Ne o ii, ne o kötü. Varınca mı o kadaradan onu kullanmaa, onun yardımınnan varınca yapmaa, öldürmää başka insannarı deyni. Nicä Türkiyedä silah, varınca yapmaa türlü laboratoriya eksperimentleri, formulaları o sana çıkarsın. Demäk, kötü insana o yardım edecek kötü işleri yapmaa. İi insana bir üüredicä, bir aaraştırıcıya, bilmäm kimä yardım edecek ii işlär yapmaa. Da şindi o da bir instrument. Sän te bundan kayılsın mı, ani yapılı akılın bilä etika soruşları çıkêr? Bu iş dooru, ani yapılı akılın bilä bizä geler aar soruşlar, nicä deyecez, etika soruşları. Angısı insan lääzım gün-gündän bulsun onnara cuvap. Bän isteerim sizä, sana sölemää, ani bu herbir iş insan yaşamasında, zamannarda istoriyada biler, bakarsak istoriyada, herbir iş eni gelärkän bölä bir şey, fikirlär olurdu. Korkudardı. Korkudardı. Şindi bakacez, şindi bakacez biz senin primerindän, senin örnek gibi, sän, te var şindi bizdä, video yazêrız, ölä mi? Sän götürersin bir YouTube kanal mı, bir İi Çoban yapêrsın produktlarını. Sän te bunnar da bir şey, ne zaman sä bunnar eniydi. Taa taman az bilinärdi insannara. Ne zaman sä bu işlär dä eniydi. Şindi hepsi biler. Etişer dä taa raat bakêr bölä işlerä. No, onnar senin elindä, kişinin elindä. Sän yakışêr kullanarsın onnarı bir şey islää yapmaa deyni. Nicä bän sayêrım, ani İi Çoban kullanêr bu tehnologiyaları, ani bir şey islää göstermää sizä. Ama var senin fikirindän, sendän zavisit eder. Nesoy sän kullanacan te bu ploşadkayı, platformayı, nicä deyecez. Nesoy videoları sän yapacan, nesoy bilgilär sän getirecän başkasına göstermää deyni. Te bundan da bän isteerim sölemää, ani diil lääzım bir şey enidän korkmaa, lääzım üürenmää. Savaşmaa, her kerä üürenmää eni bir şey, korkmamaa. Hem dä te taa çok kişi bilecek ki, o taa yakışacek, ani dooru kullansın. Zerä bilmedän geler korku, bilmediktän geler korku. Her kerä bilmediktän geler korku. Açan insan korkêr, o olêr fena. O sanêr, ani onun yaşamasına katılêrlar. O olêr fena da herbir işä bakêr fena gözlä. Bän isteerim sölemää, ani te bu iş dä eni bir şeyä geler. Herbir iş genä gelecek kompyuterlär tarafından da, AI tarafından da. Diil lääzım korkmaa. İnsannar lääzım yavaş-yavaş, ne kadar kimä yakışêr, ama üürensin, te ne kadar taa çok üürenecek, taa çok fayda onun gelecek yaşamasına. Bän dä hepsini bilmeerim. No, te ne kadar karşı geleyim, ertesi günü savaşêrım bir şey başka eni üürenmää. Etika voproslarına da karşı herbir iştä te oldu, radioda çıktı, televizorda çıktı. Hep bölä vardı soruşlar. Biz ne için geleriz? Şindi herbir insanda evdä televizor var, elindä telefon var. Daje ihtärlarda da, gençlerdä dä, çocuklarda, uşaklarda da, hepsindä. O üzerä şindi gelecek zaman, ne zaman te bu iş tä bizdä olacek bir o kadar katılı bizim yaşamamıza, ani biz sayacez onu bir te bu çaşka gibi için. Ani biz kullanêrız, kullanêrız, insan kullanêr. Ama lääzım aaramaa, üürenmää, ani te bu cuvap vermää bu etika voproslarına. Üürenmedän biz cuvap edämeyecez. Te o için ne kadar taa çok üürenecez, bizä taa faydalı, ani bulmaa cuvapları te bu aar soruşlara, etika soruşlarına. Te bak, AI, yapılı akıl. Çok türlü var platformalar. DeepSeek, Grok, Perplexity, türlü-türlü. Ona her gün enilär çıkêr, üzlärcä. Ama onun o benzeer Google'a mı? Osa başka türlü mü? Te ne onu yapêr yakın Google'a hem ne onu başka türlü yapêr? Osa birazcık taa akıllı Google mı? Ne var onda eni? Burada lääzım birazcık ayırlamaa herbir işi. Çünkü şindi biz lafedärsek, ani ChatGPT gibi mi ya da Gemini gibi mi, Google'ın neysä, işä. Onnar deerlär, bilmeerim, gagauzça zor, языковые модели. Onnar dil modelleri. Dil modelleri. Onnar tekstlän işleer. Tekstlän işleerlär. İnsannar cuvap vererlär ya da başka bir informaţiya toplêêrlar. Var kim resimnän işleer, videolar. Var, her türlü var. Şindi çok onnar oldu. İsteerim sölemää, ani lääzım bilmää bunnarın, ani var her türlü. Te bu iştä diil lääzım sölemää ona, GPT sadecä bir taraf te bu iştän, hem, ani hem популярный deyecez, ani tekstovıy model, ani kullanêrlar, şindi GPT olsun. O sadecä bir bölüm. Var çok başka bölümlär. Bän sizä isteerim bir primer sölemää. Unuttum adını, yoksa, ama 97-ci yılda, 1997-ci yılda kompyuter taradı Kasparovu şahmatlarda. İlk sıra. Ondan beeri kompyuter herkerä tarêêr kişiyi. Te o ilk kompyuter, taa o zamannar. O da ölä bir, deyni, artificial intelligence gibi. O da üürenilmä bir şey, te kompyuter tehnologiya, ölä etişti tehnologiyalar, ani позволять etti kişilerä, verdi iş, ani onnar yapsın ölä bir şey, ani te bu iştä küçük bir bölüm deyecez, şahmatlı. Ama te bundan çekedilär te bölä işlerdän. Вообще, doorudan sölediynän, artificial intelligence ölä bir, deyecez, bu понятие ilk sıra peydalandı 1950-ci yıllarda, unuttum angı yılda halizdän, bir angliyskiy bir учёный vardı. Angliyadan aaraştırıcı. Aaraştırıcı, o informatik, matematik, adlarlan bendä diil pek islää, datalarlan taa islää. O kullandı hepsi bu понятие, yaptı исследование, çeketti bir işlär. Bu lafı ilk kerä o ilk kullandı, ölä deyecez. Ama oldu bunca herbir iştä deyni развиваться olêr deyecez. Oldu разный periodlar deyecez. Şindi neçin çeketti te birkaç yıl geeri te bu neştä? Neçin çeketti te bu taa çok, taa çok bizä girmää, развиваться olmaa? Çünkü ölä etişti zamannar, tehnologiyalar ölä oldu, ani kompyuter başladı annamaa kişinin sesini. Da. İleri sadecä yazardı, kim sayı bilärdi, programistlär. 01, 01. O dilli. 01, 01, 01 lääzımdı bilmää специальный bir dil, ani karşılaşmaa, lafetmää o kompyuterlän, o tehnologiyalan. Şindi etişer ölä tehnologiya, ölä proţesorlar, ölä tehnologiyalar deyecez var, ani taa kolay kompyuter üürendi, insan yaptı ölä, ani kompyuter üürendi annamaa diil sadecä te o zor dilleri, ama kişinin yaşamasını. Te nicä o var, te nicä o kendini götürer, nicä o kendisi var vizual tarafından, ne o lafeder, say sesindän ya da yazıyan. O yüzden için bän sanêrım, ani Demäk, o diil Google artık. Lääzım annamaa, ani te AI da taa bitkiyädäk diil o intellekt gibi, kişi gibi. O bizä bir instrument, lääzım annamaa, ani o yapılmaa, te Kendi kendisinä bir şey yapamêêr. Kendi kendisi, o neyä üüredecän? Çok зависит, sän neyä üüredecän onu. Sän üüredärsin, deyecez, internettä yazılıysa 100 kerä, var 100 sayt deyecez. 99 saytta yazêr, ani bir kişi kötü, da say bir saytta yazêr, ani o islää. AI sana söleyecek, ani taa çok 100, почти 100%, ani o kişi kötü. Te bak, te burada te bu iştä bir, neştä, te kişi решать eder, neyä kararlêêr, kararlêêr, neyä üüretmää. Te o instrument, sän kendi kanalında, İi Çobanda, kendi dostlarının, sizin fikrinizä, sizin gözünüzä görä yapêrsınız kontent deyecez. Da. Te bu iştä ölä. Ne, angı eldä bu instrument, ölä dä kullanacan. Ölä dä kullanacan. Ama diil lääzım te o için korkmaa, lääzım insanda kaldırmaa уровень bilgilerini, insanın bilgilerini. İnsan taa çok bilsin. O zaman o yakışacek taa ilin kullansın, yardıma deyni kullansın bu işi. Diil bir şey kötüyä deyni. Te o için lääzım insan korkmasın bu işlerdän. Da, dooru, dooru. Bän sennän kayılım. Burada Ama bak, te Nobel dä akıllı bir kişiydi. Dinamit, bak, yaptı. O onu yaradarak düşünärdi, şahtörlara yardım olsun, ani kömür taa ilin olsun. Hem dä stroykaya kim te yapêr iş, topraklan taa ilin onnarın işini yapmaa. Ama taa yaparak yarattı, o annadı. Aa, bunu kullanaceklar cenktä kişi öldürmää. Kendisi korktu, ama düşündü, biz akıllı insanız, biz başlamayacez onu kullanmaa öldürmää. Hay ne istedelim, fayda olsun. Da ne şindi? Şindi taa çok kullanılêr dinamit, taa çok bozmaa, ne kadar fayda getirmää. Zerä bu baalı etikaylan. Senin canın fenasaydı, sän kullanacan o instrumenti dä fenaya. Annêêrsın? Ki o işin burada pek büük bir etika parçası var, pek büük. Ondan biz, nicä, bundan bulamazsak ucunu, korkacez kullanmaa. Te o iştä, ama sorayım sana, Nobel kabaatlı mı bu iştä, osa diil mi kabaatlı? O diil kabaatlı. Te sän cuvap verdin. O diil kabaatlı. Ani yarattı bunu. Te bän sana söleyecäm, ani bizä lääzım savaşmaa, ani kişidä taa az fena işlär olsun. Te bu bizim halis, halis, bän söleyecäm, diil benim için, da, человечество için, dediğin insannık için. İnsannık için. Te bu lääzım bizdä, ani en büük kişidä taa az fenalık olsun. Ani kişiyä hepsi etişsin, kişi yaşasın raat, bulsun te ne isteer, birinin başka yaşamasına girmedän, ama yaşasın nicä o isteer. Bu ama en zor. Te bu soruşa biz lääzım cuvap verelim. Ozaman diil lääzım aramaa, kabaatı çevirmää te bu AI-ya. O bir instrument. Biz kullanêrız kaşı. Sän kullanêrsın YouTube'u, te video yapêrsın. Senin elindä instrument. Senin fikirin yapêr bu işlär. Te AI da, o sana yardım için, o sana bir instrument gibi. Kayılım, ama bak, burada te sän dooru söledin. Biz en zor soruş, nicä yapmaa insan fena yapmasın da ii iş yapsın. Üüretmää. Sade üüretmäklän olmayacek. Bän okudum diil çoktan, te burada bir diskusiya olsun aramızda. Diil çoktan okudum, Gitlerin yardımcıları varmış onun dolayısında en yakın dostları, kiminnän bilä, Gering, Goebbels, Himmler, Tayler dä vardı, ne zaman o geldi, o da, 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 kim ona yardım edärdi, ama hem te beş, altı, edi kişi en yakın, kim onun dolayısındaydı. Bulmuşlar onnarın şkola ekzamenlerini, testlerini aaraştırmışlar. Onnarın hepsindä IQ 160-tan zeedäymiş. Pek akıllı kişilärmişlär. En düşük IQ bir kişi var mı? 120 sadecä. Ama o pek akıllı. Orta insanda 100 IQ, 120 varsaydı, o pek, pek akıllı. Demäk, 150-dän zeedä genial insan. Da te onun, Gitler hem onun dostları pek akıllı insandılar. Bilärdilär, ama fenaydılar. Evet. Etika, açan sendä bozuk, açan Allahtan korku yok, açan sän annamêêrsın, var yaradıcı da sän aşaa kendini koyasın, sesläsin onu. Ne fayda sän akıllıysın, sän te o akılınnan taa çok bozacan. Nasıl soruş burada bana? Burada soruş, ani etikasız, Allahtan korkusuz bilgi olêr pek tehlikeli, опасно. Ölä. Bu bilgilär. Da Nobel diil kabaatlı, ama te dinamit oldu. Şindi biz taa çok düşüneriz, nicä bilgileri aaraştırmaa, ama taa az işleeriz canımıza. Demäk, biz taa çok kiyat okuyêrız bilgi yapmaa, ne kadar Allaha dua ederiz. Annêêrsın, hem onun lafını aaraştırêrız. Bu olêr bir disbalans. Biz olêrız akıllı, ama burası dolu, a ürek boş. Can boş. Da o işi dä olêr te bu tersinä işlär. Neredä okudum, 20-nci asir en çok kan getirmiş bu dünneyä, birinci dünnä cengi, ikinci dünnä cengi. Bana görä o bir cenk dä, ama da, da, da. Başka bir. İstoriklär, ikinci olmayacek. Olmayaceydı, olmaydı birinci. Zerä bak, te Gitler, Mao Tse-dun, repressiyalar, bütün dünnedä, Kambodja, orada şey, çok erlär var dünnedä, ani biz pek zor yaşamak. Da hepsi o rejimlär, ani kannan doldurdular bütün dünnä 20-nci asirdä, hepsi ateist rejimleriydi. Demäk, hepsi Allaha karşı gidärdi. Söleyecäm, ani diil, diil hepsi. İi, hadi. Sän dä çok okuyêrsın, ama biz bakınca diil sadecä 20-nci vekta ne oldu, ama taa ileri. İnsan hertürlü kullanêr, Kim ateist olêr, kim taa var, ani kullanêrlar Allahın lafını, ani kendi işlerini biyaz yapmaa da. O da biz istoriyada bakêrız, ani her kerä ölä işlär var. Nicä dä ki burada zor, bän isteerim sölemää, ani te bölä soruşlarda halis, ani insana diil lääzım, ani sadecä bilgilär olsun, deyecez, ani bir ţel gibi. Ţel lääzım olsun taa üüsek. Bilgilär o instrument. O instrument. İnstrument gibi. Deyni bän bunu da taa çeketmedän söleyim. Te bu AI da bizim büün teması. O bizä bir instrument, angısı bizä verer taa hızlı kabletmää te bu informaţiya, deyecez. Ama biz lääzım soralım kendimizä, neçin biz onu kablederiz? Neçin o bizä lääzım? Te bu bularsak, te bu soruşa cuvap, biz annayacez, nasıl kullanmaa. Biz hepsimizdä var fenalık, hem hepsindä var islää dä. Ama insan lääzım bilä savaşsın, ani o kullanmaa, te bu, ne o biler, kullanmaa ii işlerdä. Gözäl. Diil lääzım kabaatlamaa te ne var bizim. Bilgilär kabaatlı diil. Bilgilär diil kabaatlı. Nicä var bizim, te bizim ellerimiz yapêr. Hem dä sän verersin, yaptın отсылка, deyecez, Allahın lafına da. Orada da söleer, ani insan savaşsın herkerä, ne o biler, hiç не переставал aaramaa Allahı, üürenmää bir şey. Durgunmasın aaramaa. Durgunmasın. Ha, dooru. Mudrost kabletmää, üürenmää. Te bu da söleer, ani o vakıtlar yoktu bölä işlär, kompyuterlär gibi. Ama o vakıtlar sölärdi, ani ara bilgi, ara. Durmayın aaramakta. Da, dooru. Te bu işte tehnologiyalar da o bir instrument, ani durmamaa, durmamaa. Açan kişi durêr, o bakêr geeri, yaşêêr geeri işlärlän. Kayı. Te o için kişi baksın ileri, te bu uçenıylar neçin var. Soracan uçenıylara, onnar uçenıylar kendi arasında bilim insannar. Onnar taa çoyu ii ürektän insannar, açık insannar. Az ani var, var ani onnarın açıklarını sora kullanêrlar. Onnar başka, onnar başka. Sän söledin IQ, sän söledin IQ için, te bu Gitlerin dostları için. Bän bilmeerim, yakışmêêr söleyim, ani 100% ani dooru mu bu işlär. O kiyadı da biri yazmış, bilmeerim, halizdän. Bän isteerim sölemää, ani biz yakışêr çok istoriyada primer bulalım. İslää mi, kötü. Kim aarêêr, o bulacek. Yakışêr любой lafı bän yakışêr bulayım, neyä отсылка yapmaa, nicä deyecez istoriyada. Te o için var, bizä важно bakmaa, ne biz aarêêrız, hem ne iş aarêêrız. Biz kendimiz lääzım çeketmää kendimizdän, sormaa, nicä biz kullanêrız bu tehnologiyaları. Biz onu kullanêrız kendimizä diil, ama benim yaşamam lääzım olsun te bu tokadaylık, neredä başkasının yaşaması çekeder. Da bän мешать etmeyim, bozmayım başkasının yaşamasını. Nicä kullanêrız? Uşaa vermişlär сочинение evdä yazsın, o kendisi üşener yazmaa. Var ChatGPT, ondan çekecek. Te nicä kullanêr. Onun fikircii vermeer ona, nicä demää, dayanmak, disţiplina, ani o desin, bän onu kullanacam bän kendimä. Uşaklarda var çok соблазн kullanmaa te bu kolay neşteyi. Ama biz ondan yakışmêêr, biz etiştik ölä günnerä, ani yakışmêêr ayırılalım uje. Da biz diil lääzım. Bizä lääzım dooru kullanmaa. Zerä o uşak ani kullanmayacek, o kalacek geeri. Da, o da prost. Hiç kullanmaa. Geeri. Da, dooru. Te nicä internet tä etişer herbir erä. Şindi ileri, o deyecez 20, 30 yıl geeri, 20 yıl geeri. Yoktu herbir erdä. Yoktu, yoktu. Da açan geeri hepsi sölärdi. Şindi uşaklar sadecä internettän alaceklar hepsini hazır. Da bişey üürenmeyeceklär. Üüren, 20 yıl geçti. Üürener mi? Üürenerlär. Te ötää dooru da üüreneceklär. Kaavi argument söledin. Ötää dooru da üüreneceklär. O diişilecek, olacek başka bişey. Olacek, tarıyacek te o, kim becerer dooru kullanmaa, hem dä kendi fikirini, hem dä te o AI fikirini bir produkt yapmaa bilä ani olsun. Zerä sadecä ondan alarsak, çoyu benzeyecek biri-birinä. Da. Zerä o çıkarmêêr kendisi, AI çıkarmêêr kendisi. Ondan AI o bir te çaşka, angısını doldurmuşlar. informaţiyaylan. Da o alêr, sän hızlı, Google'da sän yazardın da kendin basardın linklara, lääzım arayasın, okuyasın, bulunca. O sana verdi soruş, srazu verer sana srazu bir cuvap. 1 sekundta verer, 2, var hertürlü işlär var, o зависит eder tehnologiyalardan. Te o için sizä söleyim, ani bu ötää dooru diil lääzım korkmaa, uşaklar da, o obrazovaniyada bilgilik diişecek. O diil lääzım korkmaa, ani onnar üüreneceklär. Üüreneceklär, üüreneceklär. Olacek соревнование başka türlü. Da, islää, islää, ama bak te bän okudum. Jeffrey Hinton New York Times yazdı diil çoktan. O işlärmiş Google'da onnarın AI-ını yapmaa deyni, vitse-direktormuş orada, vitse-direktorların biri. Da te o çıkmış oradan, çıkmış iştän, zerä demiş, bana pek korkunç geler bu AI, nereyi biz girdik. Zerä. Da o dedi, üç iş var, nedän bän korkêrım, ne kötü var nicä yapsın AI. O da insannar, pek çok insannar kalêrlar işsiz. Şindi haliz bän bilerim çok örnek verä. Sora pek çok bilgi olêr bu dünnedä da biz etiştirämeeriz bulmaa ucunu, neredä yalan, neredä dooru. Da AI yardım eder bu işlär taa da hızlı olsun. Hem dä deer, ani AI o kadar da hızlı ileri gider, ani insan etiştirämeer onu terbilemää, annamaa, hem nasıl da onu kullanmaa ölä, annayarak onu, annêêrsın, annayıp da kullanmaa. Da çıkêr ölä, ani o insanın önünä gider artık. Da o te duymuş bu işleri korkunç, da te bütün dünneyä sölemiş, te New York Times yazmış. Te senin bakışın var mı te bu işlär? Bän deyim, aar soruşlar var, etika soruşları var. Ama bu adamın bölä bilgi, bölä fikirleri isä, bän bu fikirlerlän pek diilim, ani deyecäm, ölä düşünmeerim. Bän düşünerim biraz taa, deyecez, nicä pozitivnıy tarafta. Zerä biz te ne arêêrız, onu da bulêrız. Biz bakarsak, da, her gün lääzım bakmaa başka taraftan da, herbir taraftan üürenmää. No, biz kendimiz ayırêrız, angı, nesoy fikirlän bizä yaşamaa. Sän yaşêêrsın, arêêrsın ii işleri mi, arêêrsın pozitivnıy tarafı mı, ya da arêêrsın bir şey, angısı seni taa battıracek başka bilgilerä, başka soruşlara. Te bu adam da o karşı geler, biz bilmeeriz halizdän ne ilerledi bu misleri, bu fikirleri çıkarmaa deyni. Ne oldu onun yaşamasında. O ölä poziţiya var. Bän annêêrım, ani ölä poziţiya var. O kadar ki bendä yok o kadar korku. Bän isteerim, ani kendim dä savaşayım, kimnän kendim karşı geleyim, kendi dostlarım da, sän sölemää, ani o diil bir şey kötü. Siz alın, kullanın, sizin elinizdä o instrument, o diil, vermeyin ona bir duşa, yapmayın onu самостоятельно, o diil самостоятельно. Can vermeyin ona. Can vermeyin ona, o diil самостоятельно, o sizin elinizdä bir instrument. Sizdän зависит, nicä siz kullanacınız. Sän deersin, insan etiştirämeer. Açan peydalandı, yapacam отсылка istoriyaya genä. Ne zaman peydalandı radio. Da. O büük bir revolüţiyaydı bütün dünnedä. Ani kişi bulunarak neredäsiydi, yakışêr üzlän, milionnan kişiyä bir şey sölesin. O diil lääzım gelsin oraya. Yakışsa, türlü iştä yakışêr sölesin, üüretsin türlü işleri. Da. O vakıtlarda büük çok diskusiyalar varmıştı. Çok diskusiyalar varmıştı. Kim şindi bizi üüredecek, bizim narodu neyä üüredeceklär, neyä? Şindi ne oldu? İlerledi, radio da şindi var, başka ilerledi, kompyuterlerä, televizora etişti. Şindi AI peydalandı. O instrument, vermeyin ona bir can. O sizdän зависит, nicä kullanacınız. Te bu da siz yakışêr kullanarsanız, ani ii bir şey işleri yapmaa. Te senin, deyecez, İi Çoban kanalını yapêrsın. Bizä gagauz dilindä. Ha, deyecez, sak baaralım, nesoy bizä AI yakışêr yardım etsin gagauzça İi Çobanın bir kontent yapmaa. Deyecez, şindi var instrumentlär, ani kim parasız, angısı diil parasız. Bulmaa gagauz laflarını taa derindän, deyecez. O yakışêr yardım etsin. Zerä onu doldurmuşlar çok dillärlän, çok, o biler baalamaa bir fikiri bir fikirlän. Becerer. Bizdän taa hızlı, çok taa hızlı. O üzär için o bizä yakışêr cuvapları versin hızlı. Deyecez, gagauzça yazêrız. Şindi bilerim, var platformalar, az ödeysin, angısı parasız. Çevirer senin videonu başka dildä. Da. Da sän düşün, kaç kişiyä sän senin ii fikirlerini yakışêr gönderersin, verersin. Te bu sän, te o senin instrumentin. Şindi var başka tema, gagauz dilindä bilmeerim, var mı ölä bir şey, bän başka dillerdän. Bilerim, ani video yapılmış, deyecez, ispanca, bän onu siirederim rusça, anglizcä. A o kişilär hiç bilmeerlär o dili. Ama bana te o AI yardımınnan te bölä işlär. Ay, bän onu bakmayacam o videoyu, seslämeyeceydim o audioyu, если bän bilmeerim ispanca, bilmeerim, başka dilde olsun. Bir primer gibi söleyim sadece. Te o için lääzım düşünmää, nesoy kullanmaa, ani yardıma. Orwell annatmasında 1984, da, o gösterer, ani biz lääzım korkalım, ani diktatorlar kullanaceklar tehnologiyaları insanı kontrol etmää. AI da hep onnarın elinä taa çok, bölä dä var, onnarın elindä sıkça bu iş. Ani var nicä kullansınnar bunu taa pek kontrol etmää da bunu brakmamaa, onu brakmamaa, git oraya, yap bunu, neysä. Ama var taa bir, hep Angliyadan bir yazıcı, Huxley. O başka türlü korkêr, o başka iştän korkêr. O korkêr, ani gelecektä dä, biz şindi yaşêêrız bu zamanda. Ani gelecektä olacek ölä zaman, ani insanda o kadaradan çok çeşit, o kadaradan çok türlü iş o ayırabilecek. İmää dä, siiretmää dä, okumaa da, ani artık dadı olmayacek, istämeyecek başka bir şey bakmaa, üürenmää, bilmää. Da te o işi insannar başlayacek cannarı, fikirleri ölmää. Biri deer, ani diktatorluk, ani brakmayaceklar, öbürü deer, ani pek çok brakaceklar, da bu da bizi bozacek. Da şindi bakarsa, biz yaşêêrız bu dünnedä, var ölä dä, bölä dä. Var her türlü. O da, bu da, Huxley da, Orwell da, ikisi dä bakarsa dooruydu, ama Huxley'nin bakışı şindi biraz taa çok bakarsa dooru. Bizdä çok kişi var. De bak. Sän sölä, sän sölä o devletlerä, neredä sıkêrlar. Onnar soglas mı geleceklär, ani onnarda yok. Onnarda Orwell'ın pozitsiyası taa çok var. Onnar sizdä soglas gelin. Onnar sennän soglas gelin. Kayılmış. Bizim devlettä dä var kişilär, angısı söleyecek, ani bizdä dä diil Huxley'nin modeli, bizdä Orwell'ın modeli. Var her türlü. Te o için insana, benim diil çoktan bir dostum, biz onunnan lafedärdik, o da gagauz, biz onunnan lafedärdik, te bir kofe içärdik, te lafedärdik, lafedärdik te bu filosofiya, duhovnıy temalara. Da o bir gözäl fikir söledi, ani bän düşündüm bu işi çok. Nicä deer, Allahın lafında var, ani на всё воля Божья, nicä deer. Herbir şey Allahın istedii. Herbir şey Allahın istedii, ölä deyecez. Bu lafı yakışêr annamaa türlü-türlü, türlü-türlü deyecez. O bana söledi, deer, o da düşünmüş, deer, ya düşünecez şindi başka taraftan. Allah ya kişi, insanı yapanca kendi bir parçasını brakmış insanda. Da. Da demiş insana, ani ayırsın. Вот ona vermiş, Allah vermiş insana, вот на всё воля Божья, yapsın ne o isteer, kendi, o kendi volyası var. Volyası var ki insana vermiş volya. Annêêrım. Diil, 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 diil o, te на всё воля Божья diil ne o zaman demää, açan bir şey kötü oldu. Da ii oldu, zerä biz sorduk, soglas gelmedik da, nu, olmuş, olmuş, на всё воля Божья nicä demää. A lääzım annamaa, ani Allah brakmış kendi parçasını, Создатель brakmış kendi parçasını bizim içimizdä. Da o bizä demiş, vermiş volya, ani ayırmaa. Te ayırêrsın, angı yoldan sana gitmää, ne fikirlär düşünmää, neylän заниматься olmaa, te sän ii çobanı yapêrsın. Sän ayırdın kendin bunu. Sän ayırdın. Sän ayırdın, beki sän dua ettin, her türlü insan yaşêêr, deyecez. Ama insana verilmiş te bu ayırmaa. Te bu есть, ani на всё воля Божья. Te bu iştä dä etişärkän AI'ya, deyecez. İnsana verilmiş ayırmaa. Da deyecez, deyecez, sän yaptın отсылка Orwell'a da, başka model, Huxley'e da, deyecez. Ani açan iki modeli dä, ne seçecäm, söleyecäm bir-iki laf, iki model içindä. Neredä var çok, deyecez. Te bu iştä taa, ne bän taa ileri söledim. İnsana diil, insan, Allahın lafı da söleer, ani insan diil lääzım dursun, herkezi aarasın. Aarasın bir şey eni. Aarasın yol Allaha, ölä deer Bibliya, deyecez. Ama te bu aramakta insanda var kana Allahın te bu parçası, o durmayacek, o her kerä arayacek. O her kerä arayacek eni bilgi, yol Allaha, kim taa yakın. Bizdä hepsimizdä kendi bilgilerimiz, kendi poziţiyamız, kendi Allahlan lafımız var. O üzä te senin içindä sän duyarkan te bu, ani Allahın parçasını, sän durmayacan, bir dä minut durmayacan, sän her kerä naşey eni arayacan. Te onu isteerim sana sölemää. Bundan diil lääzım korkmaa. Bän te o için söleerim, ani bu Huxley'nin modelinä biraz diil mi? Çok işlär var, soblazn çok var, ama insan doyêr da hızlı. Da genä başlêêr aramaa, aramaa. Şindi deyecez diktatorluk tarafından. Tehnologiya yakışêr her türlü kullanmaa. Pek çok türlü. Yakışêr yalannar da çıkarmaa. Yakışêr şindi yapsınnar video, neredä biz seninnän lafedecez. Aazımız açılacek hep ölä. Biz lafedecez başka laflarlan. Deepfake. Başka laflarlan, başka ideyalarlan deyecez. O hiç gösterecez. Da nicä bulmaa ucunu, neredä dooru, neredä. Te onu sana söleyim. Yardım eder bilgi, знание yardım eder bu iştä. Herbir işä bakmaa, критическое мышление demää. Даже sän, если soglas geldin bir şeylän, sän yap bir analiz, bak başka taraftan. Beki birisi kullanêr, beki verdilär bana bu informaţiyayı, ani beni neresä götürmää, beni neresä getirmää. Te o için diil lääzım insan bir dä minut durmasın, her kerä baksın başka taraftan. Даже te o işä, ne o pek beener, pek islää ona, o işi dä baksın başka taraftan. Te işte sän söleyecän, te sän üürenersin, kendin dä üüredersin Allahın lafına bulmaa smısılları deyecez, maanaları. Te onnar var yazılı, bukvalar hep ölä, ama hepsi görer orada kendisinä başka bir şey bulêr. Te bu iştä insan aarêêr. Te durmamakta insan her kerä aarêêr. Da, o dooru. Ani biz aarêêrız, dooru. İnsannar yok nicä erindä dursun. Ama te bak, Evangeliyi okuyarak var işlär, angılarını biz var nicä zor annamaa ya da insannar türlü-türlü annêêr onnarı. Ama baş işlär, temel işlär, onnarı bir türlü annêêr. Te ver, ayır 100 kişi bütün dünnedan, ver onnara Evangeliyi, kapa onnarı içeri bir aya, okusunnar. Bir ay, te bütün Bibliya okusunnar, bir er çıkmasın, say okusunnar. Bir aydan sora sor, annat bana, ne için bu kiyat? Da hepsicii, temel işleri, baş olayları, baş bogosloviye, onnar açıklar bir türlü sana. Baş işleri. Второстепенный, ikinci, bu kadar da önemli diil işlär dä, beki olacek türlü-türlü. Onnar sana o işi annadaceklar başka-başka laflarla. Lafla, ama ideya olacek bir türlü. Zerä Bibliyada sän yok nicä yapasın. Bu yayda laf, bir laf gibi. Da. O sän ayırêrsın, o sana verer bir instrument, ani sän bularsın nesoy fikri başka. Da, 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 da. Da, bu iş ya. Vermeer, o sana vermeer ideya. Zerä o dolu laflarlan. Laflan. Da. İdeya kurêr. Te bunu bän duyardım gerçek. Te açan ChatGPT ile lafedä, bän te bu işi duyardım. Da, da, insan kurêr ideya, a o sansın laf sana verer, ama kimsä lafların ardında sansın duymêêrsın ideya. Kim ki te ölä boş sansın o. Da bän o zaman annadım, ani original ideya insan var nicä kursun. İnsan diil o. O üüredili, AI üüredili insanın bilgilerinnän. Kimsey dä onnarı çıkarmış. Da, da, da. Kimsey dä onnarı yazmış. Da. Dooru mu onnar, yalan mı onnar? Aarayacez te bunnara cuvap. Dedim, taa bir iş beendim, var ölä bir Oksfordta üüredici John Lennox, beki işittin. O da bir anılmış kiyatlar yazar. Ölä, çok. Kiyatların biri 2084. Orwell yazdı 1984, o yazdı 2084. Burada bir ironiya gibi. Da te o meraklı te annadêr, ani o da te nicä sän gibi söleersin, ani ondan korkmaa diil lääzım. Ani o da var nicä versin bizä çok şans. Ama lääzım annamaa, ani olmarsaydı dooru etika, biz bakmarsaydık canımıza, düşünmärseydik ne ii, ne kötü, o bizä pek var nicä bozsun. O söleer, ani diktatorlar var nicä onu kullansın. Hem o taa söleer, Bıtiye 3-cü başta, Bibliyada, Bibliyanın başından ne orada olêr? Açan Allah koyêr Adamı, Evayı o Eden başçasına, o fidandan. Hepsi fidannarda var nicä isinnär, bir fidanda yok nicä imää. Diimä ona, seslä Allahı, hepsi islää olacek. Var nicä iyäsin. Sendä var volä. Ayır. Ne isteersin yap. İi mi yap, kötü mü yap. Da, da, dooru, da, bän kayılım. Da te burada Lennox taa ileri dooru gider. O deer, bakın ne yılan söleer. Yılan, şeytan. Ne o söleer Evaya sora, ne deer? Ölmeyeceniz, alarsaydınız bu meyvadan. Ama olaceniz allahlar gibi. Da sizä açılacek bilgilär, da siz olaceniz allahlar gibi. Da Eva beendi bu ideyi. O istedi taa çok bilmää, Allah gibi olmaa deyni. Da burada biz te göreriz ki, biz neçin biz isteeriz bilmää? Taa çok bilgi neçin bizä lääzım AI? Biz yaşamamızı taa ii yapalım, yardım edelim biri-birimizä mi? Osaydı Allahın erini mi almaa? Annêêrsın? Ölümsüz mü olmaa? Transgumanizma için gideriz. Yuval Noah Harari onnar için yazêr çok. Te bunu bän sana isteerim sölemää, ani te bunu insan ayırêr. Ne için o kullanêr o işleri? Bän sana isteerim, sän getirdin Bibliyadan da söledin lafları. İsteerim sölemää, ani Allah bilärdi, ne olacek, ani Eva sesleyecek yılanı, ani o beenecek, o ne isteer. Ama Allah bu işi dä bilärkän, o kendi parçasını almadı insandan. Aldı. Braktı, braktı te o volayı. Zerä alay insan kaybeder, volasız insan kaybeder. O yakışêr yanılsın, biz dä yanılêrız. Yakışêr yanılsın. Ama te bu hem paalı iş, ani insan kendi ayırêr. Te bu bän sayêrım, ani bana deyni dä insannık içindä bütündän hem paalı bir iş, ani bizdä çok iş var. Biz kendimiz, te bu, ani yakışêr biz ayırılalım. Bizdän zavisit eder, bizim fikirlerimizdän zavisit eder, bizim bilgilerimizdän zavisit eder, ne biz ayırêrız. Bu işlerä yakışêr влиять etsinnär başkası da. Ani taa az влиять etsinnär deyni, biz lääzım taa çok bilelim. Ani biz taa çok bilärkän, bizä geler eni soruşlar. İsteeriz taa çok üürenmää. Если insanın üreendä kalarsa te bu ii işlär, o arayacek, kullanacek o bilgileri, ani bir şey ii yapmaa, üüretmää ya kendi yakınnarını da. Kim te bilmeer dä, zerä dünnedä var çok türlü, sän bilersin, sän gezdin, Afrikaya da gittin. Sän bilersin, nicä orada insannar da yaşêêr. Bizdän zavisit eder, nicä biz kullanacez. Te bu insannara bir şey ii mi getirmää? Ani insan yakışêr seslesin Allahın lafını da. Ama ona taa kolay Allahın lafını seslemää, açan o aaç diil. Da, bu da dooru. Elbet. O yakışêr çok, yakışêr çok ona annatmaa gözäl işleri, dooru işleri. Ama onun te bu dünnä işi, dünnä yaşaması çok kötüysä dä, ona etişmeyecek o fikirlär, kalmayacek onun fikirindä. Zerä var te bu, var dünnä işleri, angısı угрожает жизни, nicä demää. Senin hepsi fikirlerin kaybeder. Dooru. Sän düşünersin kendini, ya, uşaanı, karını, te bu işi. Te o işi insan ayırı, biz ayırêrız. Hadi kullanacez te bu tehnologiyaları, ani yardım etmää, yapmaa dünneyi taa gözäl. Bän söleerim, herkerä olacek kötü fikirlär dä, herkerä olacek kötü insannar da. Ama biz diil lääzım onnara bakalım. Da. Zerä, nicä genä Allah lafı, не уподобляйтесь. Olmayın nicä te onnar, kim kötü yapêr. Siz karşı gelin, beenin te onu, kim sizä geler, bir şey prosto. Siz ona gösterin başka bir şey. Diil. Te biz herzaman güreşeriz, annêêrsın? Te bu iiliklän. İçimizdä dä güreşeriz. İçimizdä güreşeriz. O işi bundan diil lääzım, bunu lääzım açıklamaa. Annêêrsın, açan biz olêrız sadecä светский, nicä demää, sekulärnıy, taa lafetmeyelim bu inanışlardan. Herbir inansın canında saklı, güreşmää gider. Nicä biz var nicä lafetmeyelim. Bu halizdän biz ayırêrız ya kötü işi, ya ii işi. Hep güreşeriz dä, bän şindi yok nicä lafedeyim mi bu işlär için? Bän kayılım sendän, ani biz var nicä korkmayalım bu iştän. Canımızda her şey erli-erindäseydi, biz ayıtlayabilärseydik, ayırabilärseydik ii kötüdän, bizdä varsaydı baalantı, Bu halizdän kokuyor, da, fikirimizdä. Fikirimiz baalıysaydı üreemizlän, canımızlan, inanımızlan, Allahın lafında biz durarsaydık, biz var nicä hiç korkmamaa bir şeydän. Zerä biz annayacez, ani biz ne dä olsa, nasıl da kaavi tehnologiya olmasa, insan yaradılı Allahın simasına görä, по образу и подобию Божьему. Ölä te sadecä insan. Parçası. Da, Allahın, da, te nicä sän sölä, Allahın parçası bizim içimizdä. Da bu tehnologiya, AI da, yapılı intellekt, yapılı akıl. Nicä dä akıl o olmasa, insan herzaman olacek baş. Çorbacı bu erdä. Biz herzaman olacez en önemli Allahın yarattıı bu erdä. Kurmuş insanı, insan da yapêr çok işlär. İnsan da başka iş yapêr, ama insan var volyası. İnsan kalêr. Da, dooru, bizim var volyamız, nicä demää, bolluumuz, serbest naşey yapmaa, biz boluz. Ama biz herzaman insannar olacek bu, hem lääzım olsun Allahın planına görä bu erin başı. Da nasıl da gelişik olmasın te bu AI, onda can yok. Olmayacek da. Bilmeeriz, olacek mı, olmayacek. İnsan, çok işlär diişiler. Evangeliyaya görä olmayacek da. Zerä canı verer sadecä Allah. Da, insan, canı verer. Bibliyaya görä deyni. Ama bak, deyecez başka bir şey. 100 yıl geeri, 200 yıl geeri insan düşünäbilärdi mi? Sadecä deyecez, ani olacek bölä işlär, ani te oturacez, biz senin te burada olacek bir kompyuter, telefon deyecez. Bütün dünnä burada. Te ölä. Biz büün bizdä etişmeer bilgi, ani ne olacek ileri dooru sölemää. Te o şindi insan bilmeer, ne olacek ileri dooru. Biz, Bibliyada yazêr, ani canı verer sadecä Allah. Ama biz yakışêr ileri dooru ölä işlär olsun. Ani deyecez, te kim inanêr da Allaha. Allah verecek bir insana kimäsä dä ölä fikir, ölä bilgi, ani o bulacek te bu soruşa da yapacek. Deyecez, diil o te can gibi te angısını vermiş, o gibi, ani Allah vermiş insana. Ama onun gibi bir şey, ama o başka türlü olacek. Bän sana yakışmêêr söleyim, nicä o olacek. Ama yakışêr ölä iş olsun. Yakışêr ölä iş olsun. Da, yakışêr. Te o için biz bilmeeriz, ne olacek. Biz bilmeeriz. Ama te futurologlar biraz savaşêr bakmaa. Te bän aaraşmak olêr. Yuval Noah, var onun kiyadı, o da bir anılmış bir aaraştırıcı, ama ateist, anılmış bir ateist candaş, onun kiyatları bestseller. Da bak ne o söleer, ani şindi dünnä, o te o transgumanizm ideyasını taa çok açıklêêr, ani insannar tehnologiyalarlan ölä yakın olacek, ani tehnologiya yavaş-yavaş yapacek ölä, insan hiç ölmeyecek. Da te bu AI, neçin o deer AI ilän taa geliştirmää, ani onun yardımınnan biz bulalım ölä instrumentlar, ani insan hiç zeet çekmesin, hiç ölmesin. Da ne burada olêr? Tehnologiyanın yardımınnan insan isteer yaratmaa gök, te nicä ray gibi olsun burada er üzündä, da biz yaşayalım diveç, ölmäz. Ama Allahsız. Tehnologiya sana verecek bu kuvedi, bu potenţialı. Ama diil Allah. Da te annêêrsın, burada te o tehlike. Вот здесь эта опасность. Ani te nicä yılan orada sölärdi, olacenız Allah gibi, bileceniz çok sekret. Da te bu sekreti şindi te o transgumanizm, AI, te bu işlär, taa te büünkü günärdän bunnar geler. Da o işi bän hristian olarak benim umudum diil, ani AI yapacek ölä bän zeet çekmeyim, hem dä ölmeyim ya da taa bir şey. Benim umudum İisus Hristosa. O öldü benim günahlarım için, o bana can verdi. Sıra gelecek, beni gömeceklär. Da bän bilerim, ani bän olacam onunnan. Zerä bän inanêrım ona bütün ürektän. Diil zerä bän pek islää çocukum, bilerim. Yok, bän dä pek günahkerim. Ama bän verdim günahlarımı ona. Da umutlanêrım. Dua ettim ona, nicä yazêr Evangeliyada. Kim ona pişman olacek, verecek kendi günahlarını, o onu kurtaracek. Zerä Allahın biricik Oolu o işä dä geldi bu er üzünä. Da te bu işä benim umudum. Ani ölümdän sora benim canım olacek, zerä benim canım bitmeer. A kim inanmêêr, can, ani var can, ani var Allah, ani var yaşamak ölümdän sora, o bütün energiyasını sade buraya koyêr. Da o umutlanêr tehnologiya taa çok, ne kadar Allaha. Neysä, orada biraz prioritetlär diişer. Da ne yapalım şindi? Burada isteyecäm sana sölemää, ani ki bu, ani sän gösterdin primer, bän bilmeerim bu kiyadı, ani sän söledin, ama deyecez, Biri bilmeer, ne olacek ileri dooru. O adamın fikirleri, onun predstavleniyası. Ama biri sölämeer, ani o halis. Dooru. Biri, sän dä sölämeyecän, ani halis. Diilsin saglas, ama sän dä sölämeyecän, ani o halis. O onun fikirleri. Da. Biri dä yazmamış ölä, biri yazmamış dünnedä ölä kiyat, ani hepsi olsun ölä, ani nicä yazılı. Da. Angı vakıtta da olmasa. Cista Rimın vakıdına, taa ileri dä Mesopotamiyanın tarafına. Biri yazmamış kiyat, ani kiyada görä hepsi olsun. Sade Evangeliyanın proroklukları olêr. A başka? Yok, başka kiyat yok. Kimä ne kadar yakışêr, okusun, üürensin. Pek herbir taraftan nasıl isteer. Dooru, dooru. Ama savaşsın, yapsın. Da, ileri dooru gitmää. İleri dooru gitmää. Ama bana bilersin ne yardı? Benim fikirim aaraştırêr, dooru, raatsız durêr. Ama canım, üreem, canım raat. Zerä bendä var te o şkala, var te o stada, var te o dooru dünneyä bakış. Bän onu yaratmadım. O Evangeliyadän bana geler. Bän onu okuyêrım. O benim temelim. Canım raat. Fikirim dä orayı-burayı aarêêr. Ama ne dä olsa, bendä var te o balans. Aarêêrsın taa bir şey, ani taa kaavi yapmaa senin üreendä te bu kolayı, эту силу внутреннюю. Da, hem kim kerä olêr, te bän Niţşeyi okuduydum. Te enidän okudum diil çoktan. Aar bir şey, fikirlär geçirer. Canıma aar geldiydi, bir-iki ay gelämedim kendimä. Sän pek zordu, bän sana söleyim. Te o сверхчеловек, te bu AI da biraz baalı bu işlän. Sän lääzım kendindän üstün olasın. Allah öldü, biz onu öldürdük. Hadi biz lääzım Allah olalım. Niţşe te ölä işlär yazêrdı. Okuyêrsın, okuyêrsın. Bän kısansa inanmayım, bän annayamam. Ama okuyarak dolêr fikirin ondan. Kiyadı sora brakêrsın, fikirin dä işleer. Sän dä bän raat gezämedim, Celän, bu doldurmuşum fikirimi o yalannarlan, o nestäylän. Da bilersin, aşı, bana raatlık buldum, raatlık, hem geläbildim kendimä, genä raat gecä başladım uyumaa. Açan çekettim dua etmää, genä Evangeliya başladım okumaa. Bän annadım, ani var kim beni sever, var Yaradıcı. Bän annadım benim erciizimi bu dünnedä. Daa bän durgunmayım, lääzım aaraştırmaa, lääzım ileri dooru gitmää. Ama bän annayım, neredä benim erim, bän insanım. Bän Luţifer gibi, şeytan gibi, hem onun melekleri gibi istämeerim Allahın erini almaa, annêêrsın, Yaradıcının eri. Bän herzaman olacam yaradılış. O yarattı, biz yaradılışız. Da benim uurumda bän ileri dooru gideyim, annêêrsın? Yapılma bilgän. Da, yapı, da dooru, dooru. Ölä dä kalêr. Şindi bän bilmeerim, ne ileri dooru olacek, ama ölä dä kalêr. Tabii işte biz genä dönecäm, genä söleyecäm, ani ne yazmış Niţşe. Da. Peki sän onunnan saglas diilsin. Peki sän bulmêêrsın hepsi, herbir laflan kendi üreendä karşılık nicä принять edecez. Ama islää, ani o kiyat var, da insan yakışêr okusun, da aarasın, da bulsun, sän buldun bir eni kapu, ani seni bu fikirdän aldı. Gittin, sän dua ettin da sana, deyecez, çıktın bu fikirlerdän. Te insan da, kimsey başka, o bulacek kendi kişisindä ya da Allahın lafında. Zerä deyecez, Allahın lafı monoистические религии. Monoteizm. Monoteizm, da. Onnar hepsi üürederlär bir türlü işlerä, ani te bu 10 zapoved gibi deyecez, ani insannık için te bu filosofiya voproslarına deyecez, ani lääzım günah yapmaa, angı günah var, hem nestä. Kiyatta, Bibliyada bir, ama neçin var çok konfesiyalar deyecez? Zerä insan var volyası ayırêr yol, kendinä yol. Angı yollan gitmää. Hepsi momentleri biz, türlü-türlü insanı annêêrlar, ama sän halizdän dooru aararsaydın, dooruluu, aşaa boydaysaydın, если ты смирен, ozaman Allah gösterecek sana dooruluu. Okuyarak onun lafını, sän baş işleri, ne baş? Allah yaradıcı. O yarattı insannarı, biz lääzım onu sesleyelim. Biz günahkeriz, o yolladı kurtarıcıyı bu er üzünä bizi kurtarsın. Allah o üçlü birlik, Troiţa, Boba, Ool hem Ayoz Duh. Üçü dä Allah, ama o yok nicä ayırılsın, yok nicä bilä dä toplansın. Da sän okuyarak, o sän annêêrsın kimsin sän. Sora sän annêêrsın, ani var cendem, ani var göklär, ani gökä düşmää deyni bana lääzım kurtarıcı günahlardan. Da sän okuyarak bunnarı annêêrsın. Da herbir kim söleer kendisinä hristian, da okuyêr Evangeliyaya görä yaşêêr, o bu işleri kayıl. Başka kimsä işlerdä, detallerdä, kimi kerä olêr başka. Deyecez, insan diilsä hristian, ili dä saglas gelmäzsä te bu 100 proţentä te bu herbir işlär. Yapêr mı o insanı kötü, ani o diil saglas? O yapmêêr mı, o kalêr insan. O kalêr insan, elbetki. Biri sana müşaat etmeer onunnan lafetmää, o türlü işleri. Hem sevmää lääzım. Biri sölämeer, ani o kişi taa az islää iş yaptı yaşamasında, ne kadar sän. Biri sölämeer. Te o için, если biz ayırêrız bir yol kendimizä, inanmaa, te bu kullanmaa bu tehnologiyaları. Biri sölämeer, ani yok yazılı, ani sän islää yap te bunu da olacan islää. Bu aaramak, bizim yaşamamız geniş, geniş bir aaramak. Bitmeer hiç, hristianstvoda da bitmeer. Var. Dooru. Te o aaramak var, ama bak, bän genä te bak, sän dönersin sän kendi opıtına. Ama o senin opıtın. Hem başka o insanın da var başka opıtı. Te bän savaşêrım, burada olmasın sade benim opıtım. Bän savaşêrım bulmaa. O işin dä bir prinţipi, da, bulmaa prinţipi. Da bak, bän pek sayêrım başka inannarı, başka insannarı. Ama bän yok nicä atılayım ondan, ne yazılı Evangeliyada. Ani Hristos söleer: "Bän varım yol, dooruluk hem yaşamak." Sade o yol, başka yol yokmuş. Çok yol dünnedä var, ama sade bir yol götürer kurtulmaya. O senin, lääzım annamaa, o senin volän. Senin volän. İnsan yakşı. Zorlan bän yok nicä buna inanêrım. Dooru, da. Senin volän. Te bu annamaa. Hem lääzım annamaa, insan bir türlü yok. Ya insan bir türlü diil, da. Saglas gelsin, ya insan saglas gelsin dä te bu ideyalarlan, ani sän söledin. O olmayacek ölä, nicä sän, onun fikirleri olmayacek nicä sän, nicä senin fikirlär. Da, hristiannar da biraz türlü-türlü. Hristiannık içindä dä. Ölä, ölä. Te o için dönecez şindi te temaya, ani biz isteerim biraz geeri dönmää. Deyecez, bizim dünnedä var çok problemalar, angısına insan aarêêr, kim kullanêr başka insannarı, angısı aarêêr cuvapları. Ama benim bir желанием, посылым, istediim da çeketmää kendimdän. Bendä var bir, benim demeyecäm, ani hem любимый, ama bir avtor, angısını bän pek beenerim. Viktor Gügo, bän birisini yazmış, var «Отверженные», bir kiyat onun. Gagauzça zor bana çevirmää, bilmeerim o kadar gagauzça. Orada var bir ideya, angısı söleer, ani hem betva, hem kötü bir iş insannıkta var, это невежество. Bilmeerim, nasıl gagauzça genä sölemää. Te bu невежество, açan insan bilmemezliktän kendindän bir tarafa. Annamamazlık belki. Annamaz badem. Yok, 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 yok. O annamazlık, annamazlık отражать etmeer bütün smıslı te bu lafta. Nu, bän sizä söleyecäm te bu невежество. Ne annamaa bu lafta şindi? Açan insan bilmemektän o hiç, hiç o kadar korkêr, o kadar annamêêr, ani kendindän itirer bir tarafa. İslää işi dä, kötü işi dä. Te bu işi dä sän, ama açan insan itirer herbir işi, o islää işi dä itirer, kötü işi dä. O kendisini kurtarêr beki kötü iştän dä, ama o islää işi dä kabletmeer içinä, kabletmeer kendisinä. Kendisi dä islää olmêêr. Te o işin, ani orada Gügo da taa çok söleer türlü fikirleri. Ama isteerim sölemää ki, ne bän dä annêêrım te bu kiyattan, ani insan lääzım kendindä te bu невежествоyı tarasın. Ani onu taramaa. Üürenmää, bak, üürenmää eni bilgilär, başka insannarlan lafetmää, eni ideyalar üürenmää. Te ne Sun Tzu yazmış, te ne başka kiyat. Saglas gelmä, ama üüren. Sän te bu, sän kendindä bastırêrsın te bu невежествоyı, sän açıksın dünneyä, açıksın lafetmää te o insannan da, angısı senin gibi, senin gibi düşünmeer. Ama siz ikiniz bilä lafedärkän, siz sadecä ozaman yakışêr bulasınız bir eni fikir, bir eni bir ideya yaratmaa, angısı sizä yardım edecek başka bir şey dä yapmaa. Te sän söleersin fikirçä, akılça, geliştir, aara, üüren. İnsanda sade fikir mi var? Yok. Osa var taa can da, ruh mu? Var mı? Bän inanêrım, ani var can da. Kimsey inanêr, ani bizdä sade сознание var. Bän sölämeyecäm hepsini. Bän söleyecäm ki, bän bizdä duhuda var. İnanêrsın, var cam, var bizdä. İslää, te varsaydı cam, onu da lääzım, ona da lääzım imää, onu da lääzım doyurmaa. Nicä, annêêrsın? Te o, te bu fikir bizä bir katkı, angısından doyurêrız canımızı. De, ne taa bän, benim fikirim, benim znaniyalarım, benim bilgilerim, o benim kaşığımı taa polnıy yapêr, doldurêr, doldurêr, doldurêr. Te bu ideya, te bu benim vzglyadım bu dünneyä deyecez. Te bän buna, te bän taarêêrım te kendimdä te bu невежество, eni işlär üürenärkän. Da, da. Bän doldurêrım kendi kaşığımı, ani kendimi, kendi canım, suyum içimi, nasıl kendi içimi doyurmaa, nasıl şatim. Ama bak, sendä raatlık canda yoksaydı, eni bilgilär bakılsa var nicä taa çok dolaştırsın. Ne kadar fayda getirsin. Eni bilgilär kimi kerä bozêr. Onnar var nicä düzsün, doldursun, a var nicä bozsun da. İnsan yanılêr, insan yanılêr çok kerä. Yalnız insan yanılêr çok kerä. Te o için insan lääzım başka insannan lafetsin. Te o için insan lääzım kiyat okusun. Taa bir soru isteerim sorayım. Lafedelim bu işi. AI, yapılı akıl insana karşı var nicä gitsin. Filmlär var, Космическая Одиссея, da HAL 9000 varmış bir AI, insana karşı kalkmış orada, ona misiyayı ona karıştırarmış. Sora Terminator, başka filmlär var, söläsin. Matritsada da var. Ölä. Gelmiş, Terminator gibi deyecez. Bir adam gelmiş ileriki zamandan. Ani bir şey yapmaa bugündän, ani diiştirmää ya da yapmaa ölä, ani etişmää te o vakıda, neredä o. Zerä o yapmasa bir şey, o etişmeyecek o vakıda, neredä var o. Da te восстание машин. AI var mı? Hadi gagauzça, восстание машин nasıl olacek? Maşinaların kalkması. İnsana karşı kalkması. İnsana karşı kalkması. Maşinaların. Makinaların. İnsana karşı, ya da восстание kimä karşı? İnsana karşı. İnsana karşı. Ya da, ya da ideyalarla, da, yani, da, yapılı akılın insana karşı kalkması. Bak ne gözäl yapılı. Kayılsın, ani bu var nicä olsun. Bän isteerim sölemää, ani bän bilmeerim ne olacek. Benim fikirim o kadar küçük, ani bana etişmeer, ani даже представить, ölä bir iş olacek mı, olmayacek mı? Ama bän yakışa düşüneyim. Şindi kendi küçük fikirimä görä yakışır mı bölä işlär? Benim gibi, bän düşünerim, ani kendi başına yakışmêêr, ama kişidän зависит eder. Te o insandan зависит eder. İnsanda olarsa ölä zadaça, insanda olarsa ölä istelik, yakışêr buna etişsin. Ama bän düşünerim, ani biz pek uzak bu iştän. Ani o kadar adak, te bu AI o kadar adak diiştirer insanın yaşamasını, ani diişecek ideyalar, diişecek, diişerlär ideyalar, diişerlär diskusiyalar, diişerlär bilgilär. Zerä gün-gündän taa hızlı, sän bilersin, okuyêrsın kiyatta, ileri ne insan bilärmiş, bir yapraa bütün yaşamasının fikirleri sıyarmış. Da. В одну газетный лист влезали все мысли. Все знания, точнее, всё, что он знал. Orta asirlerdän dä insan bilärdi. A şindi? Şindi bak, kaç laf biz gündä işideriz eni. Ne biz üüreneriz. Te o insan, biz даже, bizim etişmeer воображениемиз, ani ne olacek ileride sölemää. Te o şindi biri bilmeer, ne olacek ileride. Bän bundan korkmêêrım. Bän isteerim sölemää, ani diil lääzım te bundan korkarak durmaa erindä da gitmemää ileri. Sän progressivistsin. Progresçi. İsteersin progres. Te bir işte, bän bundan korkmêêrım. Da, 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 da. Bän sanêrım, ani надеяться olêrım, ani bu tehnologiyalar kullanılacek taa çok sade islää yapılı, kim düşüner, ani islää yapmaa. Olacek, ani kötü dä yapmaa. Olacek, bilerim, ani ondan yakışmêêr bir şey. Ölä olmasın. Olacek, ama bän düşünerim, bän isteerim, ani olsun taa çok islää kişilerin elindä. Te o üzerä için bän sanêrım, ani bizim buna etişmeyecez. Benim nadejdam var buna. Bän düşünerim, ani benim yaşamamda, biz, te ne kadar yılım var, biz hiç bir... Te bak, te bak, akıllı, akıllı, ama fena bir adam ya da birkaç adam alêrlar te bu yapılı akılı da üürederlär onu, geliştirerlär onu da vererlär ona iş, zadaça. Öldür insannarı bu er üzündä. Te, восстание машин oldu. İnsan kendi onu üüretti, bunu yapsın. Bän sana söleyecäm, ani te bölä işä dä etiştiynän, olêr çok fenalı işlär dä, insan da öler. Ama istoriya da bizä gösterer, ani insan bulêr buna da cuvap. Bizdä var, 20-nci bölümdä var, iki primer, ani var. Gitler savaşmış yapmaa ariyskiy naţiyi, neyä etişmiş, ani bütün dünnä durguttu. Bütün dünnenin taa büük parçası kalkêr ona karşı. Karşı da durguttu. Onu durgutmaa deyni. Çok insan öldü, dooru. Bu çok bir kötü iş. Ama fenalıı durguttular. Ama durguttular. Neyim, kim dua etti, kim bir şey eni yaptı da yardım etti bu işä. Hepsi kendi adımını yaptı. Te bu borbada, te bu güreştä. Bu güreştä. Başka primer dä var. O tarafta, bu taraftan deyecez, biz Moldovada oldu Sovet Soyuzun bir parçası. Sovet Soyuzun da ideyası vardı yapmaa сверхчеловек, eni kişi. Marksın, Leninin sora trudlarında var, yazılı çok, çok fikirlär bu iş. Da. Eni bir şey. Neyä etişti bu? Yaradabildilär mi? Yaradabildilär, sana sorayım. Neyä? Bakılsa, insan hep ölä kaldı. Diil, bu stroy, o şindi var mı büün? Yok, o bitti. Yok. 70 kaç, 70 yıldan ziyadä yaşar. Yok. O ideyalar, o ideyalar kiyatlarda var. Ama o realizaţiya olmadı, olmadı. Te o iş sana söleyim, ani ekonomikayı diiştirdilär, ama insanın fikirini diiştirdilär. Savaştılar, çok adım da oldu. Ki çok insan diişildi dä, bizim dedelär dä çoyu kalêr taa o fikirlerdä. Çalmadılar o zaman. Çoyu görmedilär. Her türlü bän istämeerim şindi oţenka vermää deyecez. Bän sana, insan herkezi bir türlüydü, bak. Bän her türlüydü kendi первобытный deyecez instinktlarında, ani kendisini düşünmää. Ama ideyalar diişärdi, kişi dä diişärdi, kişinin fikirleri diişärdi. Bän sana isteerim primer göstermää, ani te bu stroy, te fena, eni zadaça, te yapêrız ariyskiy naţiya, say o bir var ileri, onnar ilk. Kalannar hepsi geerdä. Ya da сверхчеловек, вот, yapêrız Marksın kiyatlarına görä. Oldu mu bu ideyalar? İnsan oldu mu üüsek te bu Allahtan, ani onnar da bunnar, Gitler dä karışardı Allahın lafınnan da. Kendisi, kendi Allahın lafında bulardı kendi ideyalarına da taa odun gibi ısıtmaa deyni kendi ideyalarını. Манипулировать edär. Etişti mi? Etişti. Oldu mu bu ideya? Olmadı. Olmadı. Ya da bu Sovet Soyuzun da, mesela, как самый яркий пример Marksın trudları. Etişmedi. Te o için isteerim sölemää, ani yakışêr olsun her, no insan kendi, insan te volaya görä, angısına ona, onun içindä var, o bulêr cuvap te bu zor soruşlara. Olêr çok kötü işlär dä buna karşı. Ama insan bulêr. Te o için diil lääzım korkmaa. Biz korkarsak, biz kaybelecez, biz durgunacez, bizim aramız eni iştä bitecek, bitecek interes ii işlerä, islää işlerä, ani yardım etmää te o kişilerä, kim bilmeer. Dooru. Bizim yaşamamız ölä geçer dialektikada. Biz ayırdıynan da ii tarafı, herzaman olacek güreş, ani kötü tarafa vurulmamaa, eni bilgi al. İdeya uşak da biler. Saa tarafta bir var kötü, iki мысль var. Da, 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 hemfikir. Sayısı aaraştırarak, okuyarak orada var nicä neredä sıydı bir şey olsun, ne bozacek seni, ama sora sän bulacan var sıydı, ne seni düzecek. İlaç. Da, ilaç. Var hastalık, var ilaç, var. Ama kimisi kötülüklär var nicä o kadar adam büük olsun, ani kıracek seni, Hem dä öldürecek seni, ani bozacek seni o kadar, ani sän bulamayacan ucunu sora te. Olêr ölä. Da, ama insanın yok ölä. Eski Allahın lafında da yazêr, ani sadece Allah gelişti o zaman. Da, dooru. Ama te bak ne yazêr, bu da meraklı bir iş. Ani eshatologiya, o dünnä bitkisi. Nicä olacekmış dünnä bitkisi, Откровение kiyadında çok yazêr, ani gelecekmiş ölä vakıtlar, Timofey kiyadında hep yazêr. Gelecek ölä vakıtlar, açan insannar hep herzaman üüreneceklär, arayaceklar dooruluu, ama bulamayaceklar, etişämeyeceklär o doorulua. Sora yazılı, ani herkezi olacek kontrol altında, ne satın almaa, da ne satın alabilecek, ne satabilecek, eer ona brakmarsaydı dünnenin çorbacısı. Demäk, bu da bir AI'ın yardımınnan bir kontrol, hem dä bilgilär olmalı. Ama olmalı da diil AI'ın yardımınnan. Kim biler, nasıl olacek sistema. Biz bilmeeriz. Pek ölä, pek diil. Ama düşüneriz. Ama te bak, bilgilärlän var nicä çok bileräk kahırlı olmaa. Hepsi ayırêr. Hepsi akıllı insannar mutlu mu? Diil ölä. Demäk, akıldan başka da taa var. Var. Da, ama aramaa hep lääzım, dooru. Hepsi kendi ayırêr, ne kadar ona aramaa. Kimsey doyêr bir kiyattan, sana taa çok lääzım. Bana iki sayfa sadece lääzım, sana iki kiyat lääzım. Te o için biri uymêêr başka kişiyä. Hepsi te bu volä var insanda, kendisi, ani kendisi reşat etmää, kendisi yapmaa, kendi adımını. Gagauzlara ne türlü fayda var AI yapsın? AI yakışêr bizim halkımıza. Bu ii bir soruş. Bän bunda vardı düşündüm. Seninnän dä artık lafettik bu iştä. İsteerim, ani, bän düşünerim, ani AI ya da yakışêr yardım etsin çok gagauz insannarına, kim yaşêêr burada da, kim yaşêêr başka devletlerdä dä. O, te ne kadar taa az insan, gagauz insannarı korkacek te bu tehnologiyadan, o kadar taa çok kabledecek ondan. Te ne türlü yardım? Ne türlü yardım? Ani gagauz insanını yapmaa, yardım etmää gagauz insanına. Açan gagauz, hepsi insan. Açan ya, diil, biz şindi gagauzlar için lafederiz. Açan ya yardım edecek gagauz insanına islää yapmaa, ani o kabletsin, üürensin neysä, kabletsin bir zanaat eni. O olacek, getirecek fayda başka insannara da. Gagauzlar için taa bileceklär, bir şey eni üüreneceklär. Bir şey, burada gelecek bir kompaniya yapacek iş, burada açacek, çok işleyecek burada başka işlär, başka kişilär, kim burada yaşêêr. Sora, ani Gagauziya taa neylän yakışsa yardım etsin. Bän düşünerim, ani bizdä bir var çok soruşlar. Ya yakışsa yardım etsin gagauzlara taa çok analiz yapmaa, kimiz, kimiz biz gagauzlar. Yakışêr yardım etsin gagauzlara taa çok kiyat çevirmää gagauz dilinä. Ani gagauz dilini üürenmää. Diil sadece lafetmää evdä, ili diil sadece te o, deyecez, ani konţertlerdä, kulturnıy meropriyatiyalarda yapêrlar çok. Ani var o, şükür ona da yapêrlar. Ama deyecez, ani gagauz dilini geçirmää nauka dilinä, bilgi dili olsun gibi. Bizdä gagauz dilindä bu yok, biz kullanêrız başka dillerdän, ya türk dilindän, ya rus dilindän, ya başka dillerdän. Yok nauçnıy gagauzskiy yazık. Ya yakışsa yardım etsin kurmaa te bu, olsun bir instrument, angısı yardım edecek. Sora ona bakarak kiyatları çevirmää, ani insan olsun, te insan ayırsın, angı dildä okumaa, ama o kiyat, o dillerin arasında olsun gagauz dili dä. Kiyat gagauz. Olmasın sadece, şindi var, saa ol, insannar çevirerlär Allahın lafını. Bunnar saa ol. Ama diil sadece bu, herbir bölümdän çevirilsin kiyat gagauz dilinä. Ne fikirlär, ne eni laflar, diskusiyalar olacek gagauz dilindä. Gagauz dili büüyecek. Te bu işlerdä yakışsa yardım etsin AI. Sora kurmaa te nicä sän kontent için yapêrsın, ii çoban yapêrsın. Sana da yakışsa yardım, sän ayırêrsın. Senin bilgilerinden зависит eder, sän nicä kullanacan te bu. Sän ayırêrsın, sän yakışsa üürenäsin ya da bulasın bir dost, ani sana yardım edecek bu taraftan. Herbiri bän bilmeerim, ama bän düşünerim, ani yakşı, burada bir iş önemli, ani insan açık olsun, gagauz insannarı açık olsun, ani bunu kullanmaa, kullanmaa faydalı, ani kendi yaşamasına getirmää fayda, hem dä te o naroda, te bu gagauzluk küçük naroda getirmää fayda, ne olsun. Kendi aşırı, начиная с себя. Kendindän başladın. Kendindän başladın. Programanın bitkisinä yaklaşêrız artık. Modern, bu şindiki dünnenin temaları için lafettik, pek meraklı. Biz lafettik hem nicä var nicä AI, yapılı akıl yardım etsin, hem nicä var nicä bozsun işleri, nicä ayırmaa bu işi, ani lääzım ondan korkmamaa, ama üürenmää dooru onu kullanmaa. Lafettik etika soruşları için, iilik, kötülük, biz bulduk paralel Evangeliyaylan, taa Edem başçasından, sora başka işlerdän, okuduk ne lafettik yazıcılar için, Orwell, Huxley, Lennox, Harry hem başkası için. Hem dä sän IT uurunda işleersin dä, sendän meraklı bu işleri lafetmää, sän diilsin soktan birisi. Bitkidä bakalım senin bakışını, senin fikirlerini gagauz dili için hem kulturası için. Zerä bizdä var tanţılar var. Var halk grubalarımız. Var dans ederlär. Bu çok var, çok var. Teatrımız da var. İşte, ani var. Bu eter mi, osa taa çok bişey mi lääzım, osa da ne lääzım, te bak, ne etmeer gagauzların güüdesinä, bizim fikirimizä, ne vitamin bizä etmeer, bizim halk mentalitetimiz taa kaavi olsun, da daalmasın gagauzluk. Bän artık söledim, neylän AI yakşı yardım etsin. Ama diil sade AI, genel bakarak. Te bän bundan genä alacam. Ani bän düşünerim, ani gagauz dilinä, gagauz kulturasına, gagauz dilinä, gagauz insannarına etişmeer, ani ki savaşmaa, ölä yapmaa, ölä ilerletmää gagauzları, ani gagauz dili ya bir instrument gibi deyecez. Hem gagauz insannarı da ona görä, ona yardımınnan, gagauz dilinin yardımınnan çevirsin, gagauz dili olsun nauçnıy bir dil. Ani olsun diskusiyalar taa çok gagauz dilindä, raznıy temalarda, kiyatlar çevrilsin gagauz dilinä, türlü fikirlär yazılsın, eni bir şey. Ama yazılsın deyni ilkindän lääzım çevrilsin, ani kabletmää, zenginnetmää dili. Ozaman ondan sora yazılacek gagauz dilindä dä eni bir şey. Ama ilkindän ani yazılmış olsun, lääzım çevirmää o adamnara, angısı düşünmüş çok ideyalar için. Te onun için düşünerim, ani te bu eni tehnologiyalar, ani biz kablederiz gün-gündän, olacek ölä avtorlar, olacek ölä interes kişilär, angısı bu taraftan da bir şey işleyeceklär. Bän bilmeerim, ne bän yapacam ileri, beki bän dä karışacam bölä işä. O kadar ki bän pek şen olacam, açan bän girecäm bir erä, neredä kiyat satarlar. Da görecäm bir dolu bir neştä gagauz dilindä, bu mirovoy literaturanın, filosofiyanın avtorunun gagauz dilindä. Bän ona çok sevinecäm. Çünkü bän sayêrım, ani bunun aşırı biz yakşı kendimizi koruyalım, ilerledelim ölä dooru. Saa ol, saa ol, Sergey. Pek meraklı lafettik. Zor temayı açıkladık. Bana kolay diildi hazırlanmaa. Meraklıydı, ama kolay diildi. Bu bölä eni bir tema. Bakılsa, siiredicilär dä gördülär, ani bu bölä bir, bu temaya gagauzça yakışêr çok kolay. Yakışêr çok kolay. Durmamaa. Ama kolay diildi. Zerä dilimizdä dä laf kimsey etmeer. Bu zor tema lafetmää. Te bunu da sän açıkladın. Tamam da, taa bir kerä getireyim aklınıza, sevgili siiredicilär, ani bu bir laboratoriya gibi. Biz aarêêrız hem isteeriz gagauzça gözäl lafetmää, kimsey ola, kimsey olmêêr. Zor temalar için. Zor temalar için. Te o temalar, nedän alem kaçêr, nedän alem korkêr. İnan, halk, dil, taa ne temalar. Deyecez filosofiya. O, filosofiya tem, o, orada kim ucunu bulacek? Sän Allahça lafetmää deyni, ya sän sus taa islää, te orada te sän habercini. Te biz taman te o temalara gireriz. Üfkä çıkartmamaa. Da, çıkartmayın sän üfkeni, haberin yoksa. Te biz ama girmää deyni o temaları aaraştırêrız laboratoriyada. Kiyatlarlan, başka podkastlarlan, başka insannarlan. Kiyat en önemli. Zerä aaraştırma o ne? O, oku kiyat hem yaz. Onunca kendi fikirini oku, yaz, lafet. Zerä kiyat okuyarak sän bütün dünnä bilgilerini barabar konêrsın da onnarlan bir dialog gibi kurêrsın. Hem elbetki koruyêrsın ki bu bilgileri. Kiyat koruyêr. Da, kiyat koruyêr otur. Elbetki hem Allah da bak ayırdı insannan lafetmää kiyat aşırı. Baş yol, nicä o insana danışêr, o kiyat aşırı. Diil audio, diil resim, diil video. Vardı istoriyada, açan düş aşırı lafedärdi, başka işlär. Ama en baş yol o kiyat. Монотеистический religiya, o da ölä. Da, iudaizm, hristian, islam. Üç te en büük neştelerdä. Orada hepsindä var kiyat başta. Da. Taran mı, Tora mı, Bibliya. Ya, da, da. Текстовой парадигма ona deerlär. Var başka tradiţiyalar, yazıcı tradiţiyası başka, orada tekst diil o kadar önemli. Adetlär taa önemli, ne insan deyecek, ne babular dey, ne dädular demiş, te nicä ileriymiş, hadi yapalım. Ama te hristiannık o diil sade tradiţiya, te nicä dädu yaparmış, ölä yapalım. Nicä malinin malisi yaparmış, ölä yapalım. Bu adet. Ama halis hristiannık o, ya bakalım benim yaşamama, malinin, dädunun yaşamasına, adetä bakalım. Nicä bakalım? Nasıl şkala aşırı, nasıl standart aşırı, Evangeliye ya açıp bakalım da deneyelim. Bän, dädum, malim, dädunun dädusu, dooruydum, diildim. Onda da var nicä yannışlık olsun. Ama bölä işi yapmaa deyni lääzım biraz gururluk olsun, смелость. Lääzım zorca, bu bir test. Herbir kişi te bu yaydan korkmamaa deyni lääzım te o смелость. Da, da, da. Kayılım sendän, dooru. Da korkmaa diil lääzım. Ona lääzım, nicä demää, koçu buynuzlarından tutup da. Bän sendän korkmayacam, bän sendän taa sän bulayım ucunu, ya kim burada çoban hem kim koç. Sän buldun laf çevirmää İi Çobanın kanalının adına görä, şey bitkidä. Ay, insan kalacek çoban, AI, kompyuter tehnologiya herzaman onun elindä bir şey. O lääzım onu kullanmaa, dooru. Da büünü bu bir laboratoriyada bir konuşma oldu. Biz braktık, siz sesleyäsiniz bizi. Bu kameralar olmaydı, biz hep o kanallar etçiydik. Bu demayı Sergeylän sizsiz dä, ama düşündük ki, siz. Savaştım gagauz dilindä, afedin, ani herzaman olmadı. Herbir lafları bilmeerim, ama sayêrım, ani hep faydalı bir şey. Yakışarsa, İlya, bendä dä var bir şey. Bän çok kiyatları severim. Bendä var bir, deyecez, rus poeti. Bän sanêrım, ani onun da yaratmaları nezamansa dönecek gagauz dilinä. Çünkü bana çok yakıştırılı. Sergey Esenin. Bän çok beenerim poeziyayı, deyecez. Bu afta ayırdım, ani bän kendim, bana yakın onun lafları, onun nicä o kullanêr lafı. Nasıl zengin ölä baalêêr lafları, ani olêr bir şey, benim fikirimä görä, pek gözäl bir işlär. Te o için bän isteerim sözü. Взрывает крышу, короче. O kadar da diil, ama sevindirer. Эстетическое удовольствие просто. Estetik zenginni bana getirer. Te o için bän isteerim sölemää, te bu kiyat. Burada Sergey Esenin diil yaratması, burada yaratması ölä prozada hem poemalar. Bu kiyat rus dilindä, ama bän sanêrım, ani biz etişecez vakıtlara, nezaman olacek gagauz dilindä dä. Türlü-türlü avtorlar, diil sade Esenin. Ama sanêrım, ani isteerim sizä sölemää, verecäm İlyaya te bu kiyadı. Onu bir baaş yapacek o kişiyä, angısı yazacek, olacek подписан İi Çoban kanalına YouTube'da. Hem dä yazacek komentariyalarda kendi hem sevgi avtorun için ya da kiyadın için. Самый любимый автор или самая любимая книга annadacek bizä kendi istoriyasını, neçin o beener o avtoru ya da neçin o beener kiyadı. Onnarın arasında, bän sanêrım, ani İlya bulacek, var raznıy tehnologiyalar, instrumentlär, ani ayırmaa bir kişiyi, kim kabledecek bu kiyadı. İlya bakacek, ani обязательно olsun подписан İi Çoban kanalına, hem dä yazsın bir kommentariy, neredä te bu cuvap verecek bu soruşa kendi любимый kiyadın için, deyecez ölä. Bilmeerim, interes bizä, bana görä bir kiyat kabletmää, kiyatta bişey kötü yok. Te bunun için İi Çoban kanalına katılın. Ölä. Da, saa ol, saa ol. Yazılın kanalımıza, yazın kommentariy, paylaşın dostlarınızlan. Taa çok insan gagauz, eski türk, halis türk dilindä işitsin podkastı. Biraz rus lafların karışmasınnan da, ama ne yapalım, te ölä laboratoriyada olêr. Probirkaya döktüynän biraz isteyäsin bakmaa, nasıl olacek reakţiya orada. Kalın saalıcaklan. Saa olun, ani baktınız bu podkastı.